paham. Kau kan pengalaman tinggi. Oh, ya. Udah, pokoknya jamin lah. Siap kerja kau? Siap. Udah. Kita konflik aku jai nyoe. Bayu miyueb lagèe wahé peumeurong, tan até peujali. Dek nyoe, Gai. Rukok tikang lagèe, tikang lagèe, sibak lagèe, tikang ibi. Dek nyoe, Gai, lagèe lôn jih kan jih, lôn konflik kamoe turi ngon toke nyoe. Tapi awak lakèe rukok sibak cit, tikang ibi. Nyang ijak jih, jih nanggroe tabloe. Ka beureh ha, nyan na meurumpok jih, jih ka sumet lam kubangan deh. Hai bro, kudeungoe ka na operator barô ah. Watèe kudeungoe kah, juga operator barô nyan gak ka nyoe. Hom nyoe cit tang. Hai kèe na kudeungoe cit. Kudeungoe operator jih awak Medan juga. Ureueng kok gak kai. Hana tapeugah haba, kai peugah haba jih. Mantong dah peugah, awai jih peugah. Peuleh peugah hom. Nyang keu kudeungoe keu ureueng trok peugah. Nah, inilah anak buah yang kuserahkan sama kau. Oke, oke, Bang. Kau bimbingin dia. Oh, siap, siap, siap. Kau jaga baik-baik orangnya, agak tolol sikit ini. Oh, iya, iya, pula ya, Bang, ya. Kau bimbinglah. Astagfirullahaladzim. Eh, Bos! Kenalkan, Bang. Iwan, Bang. Alexandro. Kenalkan, Bang. Iri, Bang. Alexandro. Nyan, kiban gak ugot lu. Kumé hana operator hana paih, kumé laén dari Medan keunoe. Nyan awak droe keuh beugöt-göt ka keureuja ngon jih. Göt, Bang. Nyan. Eunteuk, nyan peue nyang ipeugah, ka ikuti peue nyang ipeugah lé jih. Nyan, nyang penting jaroe bèk tajam. Meunyo na rukok jih, lakèe lé, bèk lé cok ju. Ha, teuk ju sibak meunyo hana jiteupeue. Meunyo jiteupeue bèk kateut. Ha, beuh. Nyang penting beujujur ngon jih. Pokok jih beugöt-göt lah ngon jih. Ha, bèk sampai eunteuk ka rukok jih kacok, sipatu jih kacok lé awak kah, bajèe jih kacok, oh inong jih kacok. Man beres ma operator ah? Beres that, cukup göt ka ya. Hana kriet ureueng jih? Hana kriet. Oh, man. Hana kriet lagèe operator nyang awai kan? Operator awai bah meunan ni bèk ka ni, nyang ka kuyak woe operator awai. Bèk sampai lagèe operator nyang awai, talakèe rukok sibak tikhan geubi. Angkeu nyan masalah jih, ka lôn kudot beurota. Padahai rukok cukôp lôn kubi, nyan breueh-breueh leukat ka dekat that le ka kubi jih. Nyan ka kuyak woe gampông nyoe. Pane awak luwa, pane cit lagèe nyan jih. Hana meudat ureueng peugah. Nyoe lôn lakèe idin lé. Oh, iya, Bang. Jak keudè lé treuk. Ha? Nyoe na leumo-leumo peue-peue nyang mungken kukoh lé leumo, koh ampeuen kaméng. Ha? Kubloe lantong-lantong keu awak droe, ka pajoh treuk. Oh, iya. Ka beres, Bang? Oke, Bang. Makasih, Bang. Oke, oke, Bang. Oh, lama. Kok mereng kayak gini nih? Hah? Cek dulu lah. Alamak, pantesan lah pula. Bannya pula kempes ini. Mana pula anggota aku ni? Iwan, Iri. Ya, ya. Sini dulu. Ah, gimana, gimana? Aduh, apalah kerja-kerja. Tengok ni, ha. Tengok ni, bannya kempes ni. No, no, no. Alamak, apa pula kerja kalian ini? Bucok le ho, wah. Bucok le, ya. Apa itu bucok halus itu? Itu, Bang, bocor halus. Ini bukan bucok halus ini. Apa juga? Kempes. Oh. Apa pula bucok halus kalian bilang ini? Dari tadi ngapain lah pula kerja kalian situ? Ngoceh, ngomongin perawan, ngomongin janda. Oh, no! Ini seharusnya kan kalian betulin nih semuanya nih. Jadi kayak mana kita mau kerja nih kalau kayak gini? Udahlah, kau Iri, kau ambil pompa dulu biar kita ini. Bannya kempes ini. Ngapain pula kalian dari tadi? Bawa pompa dulu. Ri. Oh. Hana dalam pompa. Oh, hana minum. Ha. Baru, baru kurang belah teubiet. Oh, hana minum bunoe. Sampai dalam uang tu, hana minum bunoe. Hai, makan cong paling ni. Untuk lah kau kiyong tu ni. Ah, boh, piôh boh lai boh. Macam lain. Ah, boh, cok. Yang raya boh. Yang 7 kilo. Yang 7 kilo aja, aja. Okey. Nyoe baru beres pompa. Nyoe operator ka seunang oh. Oh. Ureueng wajéb kaji keureuja. Tahu juga bèk berutu. Heri. Hasé nyoe. Ubinoe hai rung hai. Hasé. Ukuran pompa-pompa leuet lam nyoe. Pulang mangen leuh mandum ih. Ha, ubinoe rung oh. Ha, ubinoe rung. Hana rung. Abéh madu ruhueng kutho nyoe. Maju.